Ghazali rahmatullah alaih menjelaskan beberapa perkara berkaitan dengan adab-adab sembahyang. Di antaranya adalah berkenaan dengan masalah adzan dan juga iqamah. Di antara sunnatul adzan itu adalah di antara sunnah-sunnah salat adalah adzan dan juga iqamah. Adzan mempunyai dua makna. Yang pertama adalah merupakan al-i'lan, pemberitahuan akan masuknya waktu salat adalah dengan adzan. Makna yang kedua kepada adzan adalah merupakan sunnah kepada salat. Walaupun waktunya sudah masuk, sudah lewat, Isya sudah tadi pukul 8 subuh, baru ada orang nak salat Isya sekarang ini, maka kita disunahkan juga untuk adzan. Sebab makna kedua kepada adzan bukan hanya sekedar pemberitahuan akan masuknya waktu salat, dan juga yang kedua adalah merupakan sunnah kepada seseorang untuk melakukan salat. Salat yang dilakukan itu baik berjamaah ataupun bersendirian tetap disunahkan untuk adzan dan juga iqamah. Bila mana sudah ada yang adzan, maka tak perlu untuk adzan untuk kali yang kedua, tapi cukup untuk iqamah sahaja. Bila mana menjamak salatnya dua salat dalam satu masa, takdim ataupun takhir, maka pada salat yang kedua itu cukup dengan iqamah, tak perlu untuk adzan dua kali, cukup dengan iqamah sahaja. Di dalam sunnah adzan dan iqamah itu dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a bainal adzanain mustajab. Doa di antara dua adzan, adzan dan iqamah, maksudnya adalah mustajab. Di antara tempat mustajabnya doa adalah di antara adzan dan juga iqamah. Dan juga merupakan bahagian daripada sunnah. Antara adzan dengan iqamah adalah salat dua rakaat. Bainal adzanain salatun liman syaa, kata baginda Rasulullah dalam hadis. Di antara dua adzan, yakni adzan dan iqamah, ada salat dua rakaat yang boleh dilakukan. Maka salat apa saja yang ada adzan di situ, maka antara adzan dan iqamah adalah disunahkan untuk melakukan dua rakaat salat sunnah, baik itu subuh, zuhur, asar, maghrib, dan juga ada isya. Sunnah untuk melakukan salat dua rakaat antara adzan dan juga iqamah. Ini berkenaan dengan masalah adzan dan juga iqamah. Walaupun salat bersendirian, kalaupun nak merasa cukup dengan adzan yang surau sudah adzan, jangan lupa iqamah. Iqamah kena buat walaupun salat seorang saja. Tapi salat fardu bukan salat sunnah. Salat sunnah tak perlu ada iqamah. Salat sunnah apa saja? Salat kusuf, gerhana bulan, gerhana matahari, salat Idul Adha, Idul Fitri, tak ada iqamah. Hanya seruan adalah salat jami'ah sahaja, bukan iqamat di dalam salat tersebut. Dan ini kata Imam Ghazali mengatakan demikian. Dan apabila dan diperintahkan juga untuk kita menghadirkan niat di dalam kita mengucapkan takbir. Bila kita niat, kata Imam Ghazali mengatakan kita melazimkan atau menghadirkan niat itu antara sebutan Allah dan juga akbar. Huruf hamzah pada Allah mula niat, dan sebelum huruf ra pada akbar kita dah selesai niat. Macam mana? Bolehkah kita pada satu masa menyebut Allahu Akbar, pada masa yang sama kita menghadirkan niat, menghadirkan dua perkara dalam satu masa? Yang dimaksudkan adalah istighfar, menghadirkan niat itu, bukan membacakan niat yang dia nak niatkan. Oleh kerana itu ramai orang was-was. Allah pasal apa tak sampai kepada akbar, sudah akbar niatnya belum habis lagi, dia ulang balik. Istighfar itu niat yang kita nak sebutkan, usalli faradhu dhuhri arba raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, itu dihadirkan sahaja. Macam mana dihadirkan? Kita kalau nak scan, kita tak baca satu-satu. Kalau kita baca satu-satu, kita baca.
Tapi kalau kita itu scan, kita tak baca satu-satu, just kita hadirkan yang mana kita nakkan cukup. Yani bila mana seseorang menyadari dan tahu kalau dia salat zuhur atau asar berjamaah, maka sudah memadai akan sahnya niat itu pada saat dia menyebut Allahu Akbar. Dia sesaat saja, tak perlu masa panjang. Yang dimaksudkan menghadirkan itu kalimat usalli fardhu dhuhri makmuman, itu kita sebut juga dihadirkan, dan sebut dihadirkan. Bila mana sudah menghadirkan salatnya dan nama salatnya, serta kalau dia bermakmumkan, maka dengan menghadirkan dirinya tahu kalau dia menjadi makmum, sudah cukup untuk dia niatnya adalah sah. Tapi kalau dia kalau dia hadirkan kepada usalli, dia tak fokus kepada Allahu Akbar. Kalau dia fokus kepada Allahu Akbar, dia tak fokus kepada usalli. Ini yang banyak berlaku was-was. Tapi kalau scan, ya hanya satu saat saja, tak perlu untuk berapa saat untuk menghadirkan niat itu sendiri. Wahada maksud daripada menghadirkan niat.